Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2024, Ogostor 9 tarík. Añí Muhíuddin Amerikattí añár silsilawar boyan 349 onorár muúntu pec gorír. WRO TV cenel sóiya Rohingya baf bái maa boin bekkúnore beca beci salam, dua, cúkuriya, meherbani zanaiyóre estekbal gorír. Aijja dinor mouzu óilde ki buli hoilé, noiya acá, new hope. Cúrur mazé añí añár torofottí, ar WRO torofottí, ar fura Rohingya zatir torofottí, goto hailla 8 taríkor mazé Nobel Peace Prize winner Doctor Muhammod Yunusor sorforostir mazé zibá niki arzi uburi interim government kaim goijjé, zibár mazé asé Doctor Muhammod Yunuse asé, holóf utáiyore zimmadari loiyóre ze arzi hókumot banaiyé, yíanolla buli añí interim governmentor fottí hózorat ókkol ar hósusi toróre Doctor Muhammod Yunusore mubarakbad zanair. Acá gorí, incáalla, Doctor Muhammod Yunusor matahátot de sorforostir mazé olfo dinor bútore, 3-4 macor bútore decór mazé cánti, jomhuriyot, insáni hókukore borkarar kaim goríyore, ankorib joldittú joldi elekcon diyóre Bangladecór zonogonor nomaindagi goré de uggúa sóhi hók jomaat wujudot aibó, yían aibólla kucíc goríbo buli daste añí furafuri acá rakí. Ar uáñti uáñti Bangladecór zonogon, Bangladecór toloba ókkol, siyasi jomaator kaed ókkole miliyóre, muttaheda toróre, ze uggúa kamiyab taharik banaiyóre, zalem sorkarore hótom gorí, noiya uggúa daste torikaye kar hísabe, noiya uggúa acá borca loiyóre daste zindigir mazé ze ekkán enkelab ainné, yíanolla buli Bangladecór awam, zonogon, pablikore yó beca beci cúkuriya ar mubarakbad zanair. Acá gorí incáalla ehón Bangladecóre ei noiya elekcon gorí baade, noiya hókumot ai baade ekkán torokki yafta, kamiyab ar daste kúchhál Bangladec kaim óibo buli añí furafuri acá rakí. Ar yíano añí daste interim governmentor torofottí Doctor Muhammod Yunusor matahátor mazé solodde hálotor mazé Bangladecór mazé asé de Bangladecór refuji kempor ze 34gán kempor mazé 10-12 lak Rohingya refuji ókkol asé, itaráre yó daste furafuri kéyal goríyore er kempor mazé ódde ze hóraf ham ókkol asé, suri, dhahati, bodmaci, yaba bebosa, ze zodilla hóraf ham ókkol asé, violence ókkol asé, íinore daste noiya torika loiyóre, age accíl de RAB adde, age accíl de fulic fiyada, íinore bodoliyóre, Bangladecór armi loiyóre daste saf goríyore, Bangladecór asé de refuji kempor mazé cánti kaim goríyore, tarár hálot bála óibolla, taráre daste sosommane nizor decót zai faribólla hók loiyóre furafuri kucíc goríbo buli añí yíano arozó gorír, acá yó gorír. Toi ei hísabe Bangladecór mazé uggúa ze noiya acá, tamanna, walwala, umong loiyóre ze ekkán tará noiya Bangladec banaibólla kucíc gorér, ei obostár mazé añí acá gorí de ki buli hoilé, eggúa bála sóhi gom hókumot ailé Rohingya koumolla bála óibo de yíanore ummid rakíyore, añí Bangladecór mazé asé de refuji kempor mazé zedúkkun maa baf bái boin ókkol asó, refuji báin ókkol, onorá Bangladecór kanunore maniyóre, afosor hoijja haçi bon goríyore, hóraf hamor mazé honó daste cámil noiyóre, honó ezzonor alakar noboniyóre, Bangladecór mazé cánti kaim óiye de yíanor mazé, Bangladecór mazé ekkán Rohingya koumor ettefak ettehad kaim óiyore, milizuli táke de endilla ekkán mahól foida óibolla buli, añí añár báiyain ókkolore, bóinain ókkolore, maa ókkolore, baf ókkolore beca beci daste ajizi toróre aroz gorír. Ar zetará Bangladecór kanunor hélaf Bangladecór mazé hóraf ham gorér, refuji kempor mazé, ítarare onorá sínnito goríyore, Bangladecór daste zetará kanundan ókkol asé, Bangladecór ze law enforcing agencies ókkol asé, zetará niki Bangladecór zimmadar ókkol asé, taráre zanai diyóre ekcon loibolla buli, nizor háte honó ham nogoríbolla buli, nize honó dase kanunor hátot noloibolla buli añí aros gorír. Fúañti fúañti gura duniyar kuna kuna asé de Rohingya baf bái maa boin ókkol, ar hás gorí Bangladecór mazé asé de rifuji kemor baf bái maa boin ókkol, ar Arkanot asé de Rohingya ókkol, e ekkán sunhari mouka ziyán Allaye dase añáráre farahem goijjé, ze ekkán Bangladecór mazé ekka hókumot roddo bodol óiye, sistem roddo bodol óiye, tará bálattú bála ham goríbolla kucíc gorédde hísabe, añárattú Rohingya hísabe yó añárar mustakbaloré dase thík goríyoré, añára dase hókore faiyóre decót zai faribólla cántir sáte, ar Arkanor zominoré añára azad gorí faribólla buli, añárar bútore ze afosor hoijja fosad asé íbaré mithaiyóre, añára beggúnottú dase noiya uggúa torika loiyóre, añárattú dase toiyar ón foribó. Añárattú uggúa cókticáli fouji kuwot toiyar gorí fari fán, ar endilla duniyar mazé mane de endilla, Rohingya koume mane de endilla, Rohingya koumor nomaindegi hásil gorí fare de endilla uggúa kiyadot baáre ham goríbolla, toiyar gorí faribólla, añára nizottú yó toiyar ón foribó. Allaye dase añárar zulumor uore rahám goríyoré ekkán bála hálotor mazé aní zaibólla saádde obostár mazé añára zodi tagayyur noói, roddo bodol noói, yián añáraré komzuri, añáraré dase nuksani óibo de. Étolla zaói ói giyé goi, ehón sámme dase añárattú bout boro musibot asé. Ehóno decór mazé ki soler de onora hoi fare de hotá. Sontrasi Mogor fartiye dase totally Rohingya koum asé de ínoré hótom goríbolla plan loiyé de onora hoi fare de hotá. Ei hísabe añárattú yíanoré mukabela goríbolla buli, añárattú nizor mustakbalor mazé joddojohod goríbolla buli, añára self defense ore mozbut goríyoré ham gorá sára honó rasta nái de hísabe, añárattú siyasi tour uore, safarati tour uore, larai tour uore, insani hédmote holuk hísabe ham ín beggúnoré nezamor sáte fura gorí fari fán, añárattú yó dase nizoré bodolibolla kucíc gorá foribó, ettefak ettehad kaim óibolla kucíc gorá foribó, kiyadot banaibólla toiyar ói fara foribó, ekzon arekzonore manibólla, mili zuli ham goríbolla buli toiyar ón foribó. E hotá gán dase añí Rohingya koumoré hoitam sair. Alhamdulillah, zetará nouka loiyóre Bangladecór mazé foran basaibólla buli aiccé, Naf nodi far óiyoré, e Rohingya rifuji ókkolore yó dase ehón alhamdulillah Bangladecór mazé sáhara di de yián dekíyoré kúci lager. Sámme yó incállah endilla óiyoré aibó. Hás goríyoré hókumotor faisalar age yó Islamponti zetará niki asé, hefazot andolon, ar endilla Islami jamaat ókkol, dindar manúic ókkole dase Rohingya koumoré hár kisimor taawun goríbolla, modot goríbolla, sát dibolla wada goríyoré kucíc gorédde yián dekíyoré beca beci kúci lager. Incállah bála óibar asé. Añára zodi bála ói zaigói, añára beca beci ekkán bála rasta faiyum de yián añí biccác gorí. Ar mone gorí Bangladecór hókumote yó hás goríyoré añáráre dase agottú aró bála gorí dase modot gorí zaibó, sát di zaibó, taawun gorí zaibó. Étolla añárattú yó dase Bangladecór ador, muhábbot, hámdordi ín faibólla buli nizoré mustahek hísabe toiyar óiyoré tái faran foribó. Dusára nomboror mazé añí añár tehé dilottú táiyoré beca beci cúkuriya adai gorír ar mubarekbad zanair Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi adde freedom fighters ókkolore, zetará hoek dinor bútore beca beci Mog loi mukabela goríyoré, Mogoré dat báñga juab diyoré, ondútti dase ítararé fissá hóthaibolla kucíc gorédde yián dekíyoré añí beca beci cúkuriya adai gorír, ar beca beci kúci yó óiyi. Hás goríyoré ítara Tombor mazé zibá niki Mogor gáñthir mazé zaiyóre mariyóre 15 zonoré dase jahannam wasil goijjé, ar 10-15 zonoré zokmi obostár mazé dóitto zaiyóre tará dáiye goi. Ítararé dase endilla goríyoré punishment dibolla kucíc goijjé. Ar endilla dase Búsidongor mazé yó ei ze sontrasi Arakan Armyr manúic ókkole 50-60 zon tará nou loiyóre dase ei ARSA asé de zagar mazé aiyóre hámla goríbolla aiyé de ere, ere yó taráre dase mariyóre 30 zon lóti manúic dase mori giyé goi, jahannamot foóñsai diyé. Ar endilla dase baki gún dase zokmi óiyore dase ítara dáiye goi. Te ei hísabe aró oinno zagar mazé yó. Tar mani Mondur doine ziyán Merulla asé, Merullar mazé ze Mogor gáñthi asé, éçe yó zassé, hámla gorí, mukabela gorí zassé, Mogor 24 zon lóti, Mogor sóntrasi bahini, ítararé zassé mari félaiyé, jahannamot foóñsai diyé. Ar hotá hísabe zassé sair zon foijjonto ziañta dóri niye goi de, endilla hóbor ó asé. Onorattún message or mazé, WhatsApp or mazé, YouTube or mazé, oinno news channel or mazé onora fúinno de hísabe, iín zassé sóiyi hotá, iín zassé hono añí nize hoóidde hotá noó, bolke yián óilde hók. Tar mani Arakan Rohingya Salvation Army er ei freedom fighters ókkole zeéne fare endilla zassé Mondutti tará zassé Mogor sóntrasi fartire zassé hámla goríyoré, mukabela goríyoré sáçaibolla kucíc gorédde yián gura koume zani faijjé. Yíanolla bóli zassé añí Mondur mazé asé de Rohingya baf-bái maa-bóin ókkol, ar Bangladecór mazé asé de Rohingya baf-bái maa-bóin ókkol, duniyar kune kune asé de Rohingya baf-bái maa-bóin ókkolore aros gorídde, onora zoldittú zoldi kucíc goríyoré Arakan Rohingya Salvation Army cóktire mozbut goríbolla, tarár zorurotore fura goríbolla, taráre sáat dibolla, tarár loi cámil óibolla bóli añí aros gorír. Taáke zassé Mogore dat báñga juab diyoré Monduttú zassé sáçaiyóre baáre nizagói fare. Toi endilla zassé ehón ei obostár mazé zendilla ARSA ye fight gorér, endilla Rohingya Solidarity Organization ottú yó zassé Mogore zeçé zeçé asé tuwai tuwaiyóre maron bicí dorhar. Taáke tará dhoraiyóre tará Monduttú córi zagói fán. Ehón tará toó din din zassé Mondure kobza goríbolla bóli kucíc gorér. Tará zassé bolazuri Rohingya ókkolore farattú dóri nizerá, tará eçe golaiyóre zassé mojbur gorér. Ei obostár mazé zassé añárálla muckil ói zargói. Añárattú hono hálotor mazé Mondur mazé ítararé añára focíto di no faijjóm de hísabe fottí party zetará asé, Arakan Rohingya Salvation Army dilla, endilla RSO, Arakan Rohingya Army hoódde ítara, aró Islami Mahaz hoódde ítara, ze zeddúror mazé asé, hátor mazé za kessú hátiyar asé, iín loiyóre Mogore sáçaibolla bóli, Mogore mukabela goríbolla bóli, Mogore zassé dat báñga juab di, taráre Monduttú dure gorí félaibolla bóli, kucíc goríbolla bóli, añí zassé añárar hátiyar wala partyr báiyain ókkolore beca beci ajiz enkesari sáte añí aros gorír. Báiyain ókkol, afosor mazé tuáñra dondó addo hoijja ibá totally ar no diba. Meherbani gorí ze zeddúror mazé asé, eddúror mazé Mogore zassé mukabela goríyoré, taráre Monduttú durai dibolla, Monduttú dure rakíbolla bóli añárattú kucíc gorón foribó, e hotá hoitám sair. Tar baade eçé zibá niki añí foto ekkán diyé, ibá óilde ki, zibá niki United Nation High Commissioner for Human Rights or zoriya, insani hukukor zibá niki United Nation or zimmadar asé, rapporteur, ibáye zassé ehón Mondur mazé Arakan Army, Arakan Army zibá Mogor sóntrasi bahini Musolmanor uore, Rohingyar uore ze eggúa zulum ottacár gorér, marer, dórer, zulum gorér, hé hoódde iínoré ibáye zassé reportor mazé hoódde yían zana giyé. Tar baade ehón zibá niki ei Mogor sóntrasi party asé, ítara inkar gorér. Inkar goillé yó zassé añárar báiyain ókkole lekáleki gorónor zoriya hom se hom alomi sotár mazé Rohingyar uore ehóno musibot solodde yían, ehóno zulum goredde yían Moge, yían ítara zani faijje. Te báiyain ókkol, zanilé yó ki óibo, ítara tó mane añáráre ei hóbor hísabe tará zobanottú adai goillé yó honó action tará gorédde nái, action gorí yó no faribó. Sirif hána fina, solafirar kessú modot goillé goríbo de, kintu añára siyasi ziyán niki hól asé yían honó óito no. Toi tar baade iín añárattú dorhar asé de hísabe alomi sotár mazé sofarote ham gorón beca beci zorurot asé de hísabe éçe zassé añárar ziín niki solodde hálote házerar uore ziín mojburi asé, iín ókkol foóñiccé de yíano onoráre zassé zanaitam sair. Duniyaye hoói fare, Rohingya hoóde ítararé Moge yó no mane, Bormaye yó no mane. Bormaye yó zassé tarár MRTV r mazé ehón Mogor sóntrasi party zassé, launcher loiyóre, drone loiyóre zassé, Bañali hoór, kintu ítara biyadob ókkol ehóno Rohingya hoi nam no dórer, kintu Bañali hoór, ítararé zassé maiyafuaindóre zulúm gorér, mari félar, fara dhaháti gorér, héndilla de asé duniyair muúntu elan goijjé de héndilla riport uggúa fa giyé. Toi báiyain ókkol, iín to mozlumiyotor kaháni. Iín duniyai fúnileyó ki hanot golaibó. Aijja endilla gorí Falastinor mazé, Gazar mazé tokriban de asé 50-60 házar manúicoré de asé cóhid gorí félaiyé, 1 lak hañsáhañsi zokmi ói giyé goi, hondilla mojburir mazé asé, ítarar logót de duniyai de asé aijjó no mater. Hotá buijjó né? Toi ei hísabe iín zar zar hañdot zatte zatte hañdon foribó. Ei hísabe añára hañdot añára hañdiyóre añárar ham añárattú gorón foribó. Étolla ehón añárattú hás goríyoré zibá fóuji kuwot asé, ibáre mozbut goríbolla kucíc gorón foribó. Incáalla, summa incáalla, añára musolman hísabe Allar uore biccác gorí de hísabe añárattú mayus ónor honó zorurot no. Añárattú zeéne fare éne añárattú ettefak ettehád kaim goríyoré ducmonor mukabela goríbolla añárattú hímmot gorón foribó. Incáalla añára kucíc goillé hámaha añára faijjúm. Añára no faijjúm de endilla honó jinís nái. Hálotor uore ehón duniyawi zibá niki insáni ze uggúa niki hámdordi asé, alomi rai zibá niki asé, ibá Rohingyar fokké asé. Rohingya mozlum de yían bekkúne hoit fare. Toi ei hísabe añára honó ekkán ham goríle alomi tour uore incáalla añára modot faiyúm. Bocorte ki zodi añára ettefak ettehád ói fari, bocorte ki zodi añára uggúa koumi kiyadot kaim gorí fari, bocorte ki zodi añára uggúa mozbut fóuji kuwot toiyar gorí fari, incáalla Allaye hámaha añáráre gaibottú modot goríbo. Hímmote mardana, modode Khuda. Añára lamile Allaye rasta hámaha niyara dibo. Toi ei hísabe báiyain ókkol, aijjar dinor mazé eddúr hotá hoiyóre añí hotá céc goittám sair. Kiyólla buli hoilé, ehón añárattú ekkán cíkka hásil gorón foribó de ki buli hoilé, Bangladecor mazé tahárik kamiyab óiye de awami tour uore kiyólla, ettefak ettehád ói faijjé de étolla buli. Bekkún mili zuliyóre tará de asé kucíc goijjé de étolla buli, tará hálotoré tobdili aníbolla buli enkelab aní faijjé. Youme nejat tará sai faijjé. Te étolla buli añárattú guzori giyé de hoijja haçi bekkún bad diyóre, ehón bekkún mili zuliyóre, ettefak ettehád óiyoré, añárattú zeéne fare éne hátiyari fáthi ókkol bekkúne miliyóre goillé bála bicí óibo, ar mili no faillé zar zar bútore tete Mogoré de asé mukabela gorón ehón añárar uore de asé beca beci foroze ain hísabe, foroze kefaiya hísabe añárattú bekkúnottú yíanor mazé sát diyóre kucíc gorón foribó. Kiyólla buli hoilé, ei Mog óilde ek nombor ducmon añárar. Moge añáráre Arkanor zominot thikito no dibo de. Añárattú Arkanor zominor mazé zodi hók hásil goríyoré zaito mone hoilé, Arkanor zomin zodi azad goittó mone hoilé, añárattú bodol on foribó, añárattú ettefak ettehád on foribó, añárattú kiyadot banai faron foribó, añárattú ezon arzone miliyóre ducmonor mukabela goríbolla buli toiyar on foribó. Incáalla, summa incáalla, yían ói fare, zodi añára kucíc gorí de óile. Bangladecor bodoli de hálotottú faida hásil goríbolla añára joldittú joldi toiyar ói zaibolla buli añárattú kucíc gorón foribó. Acá gorí incáalla onora hoiyé de hotá buijjó. Aijja eddúror mazé hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattú. Faille channel ibáre ekka share goríbolla, like goríbolla, comment goríbolla aros gorí añí añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.